Jesus, my Savior, na you I go follow to the end. Jesus, my Savior, na you I go follow to the end. Our topic, the kind of love wey e be say God want for us and im plan. E continue for Genesis chapter 37. The kind of love wey e be say Joseph father get for am, na im first cause wahala for im life o. Im father love am too much to the extent wey e be say im brothers dem know say, ah, this baba, he love this boy pass all of us. Dem come hate am well well. You look am say your brothers and sisters hate you. You look am say you no don dey confused for inside your house or your office. All join the plan of God to make you reach where you dey go. E join o. The love wey e be say Joseph father get for am, na im make im brothers hate am, wey dem take push am comot for house. Every plan wey God get for us, e go come to pass. People fit be like say dem hate you today, all join the plan. Relax, God dey in control in Jesus' name.